Niŋ ali lafita Jaata kendeyaa la biriŋ baluwo konoto baŋ fo banta, ali ɲiŋ nomba kumandi miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la screenoo kono teŋ. I la booroolu beteyaata baa, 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 baake le. Niŋ n ko ali ye a beteyaata, a beteyaata le. Because i la booroolu benta faŋo bulu le miŋ ye a loŋ ko n be i use kaŋ. Aduŋ, alhamdulillahi, ŋa faliŋ jamaa le je n na duniyaa baluwo kono. Biriŋ baluwo banta baŋ fo konoto, ali ɲiŋ nomba kumandi miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la screenoo kono teŋ. Sukuru kuuraŋo ka a bee le jaara, ka taa fo bala kono dimiŋ kuuraŋolu, miŋ ye a loŋ ko i be ko coko dimiŋolu, miŋ ye a loŋ ko i be ko kulufeteŋolu, miŋ ye a loŋ ko i be ko pimpulsolu ɲaadaa bala. I ka a bee le jaara. Boxoo be i bulu miŋ ye a loŋ ko ate, a ka a bee le jaara. Boxoo ɲiŋ kono, feŋ saba le ka tara jee. Feŋ saboolu ɲiŋ, i ka a fo wo le ko skin specialist, baloo la specialist, bala jaatoo bala. Problème bala jaatoo bala, a ka a bee le bondi. Niŋ i naata baramoo la karoo la, niŋ i naata baloo buusita la karoo la, hani nuŋ fanaŋ kono, niŋ freskoolu be i la, niŋ i ye a ke nuŋ kono to, i ka a je nuŋ bee ka free. So i la booroolu beteyaata baa, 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 baake le, karbaŋ jii diimaa miŋ ye a loŋ ko ali finjata daa wo daa ne, moolu be a fo kaari de, m maŋ a loŋ ate ye muŋ ne maa. A bee le be i bulu, kuntiɲa tuloolu, booraa tuloolu, a bee le be i bulu. Chronic stress, i maarii, i ka tu stress la, i ka tu kamfaa la i faŋ ye, i ka tu ɲina la, hani i be saloo la, i buka a loŋ i ye loo joli le sali, fo i be loo foloo le kaŋ, fo i be loo fulanjaŋo le kaŋ. Stressoo le ka a saabu, ali ɲiŋ nomba kumandi, a bee le be i bulu, kuntiɲa tuloolu, booraa tuloolu, a bee le be i bulu. Body building laalu fanaŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka nee cikoo ke, i la proteinolu fanaŋ beteyaata kendeke, niŋ ali lafita ka stay healthy, ali lafita ka energy soto, ali la workout waatoolu. Ali ɲiŋ nomba kumandi, ali te a regret la. Ɲiŋ noŋ nomba ti miŋ ye a loŋ ko a be screenoo kono teŋ. APS Money Transfer Services, i ka kodoo kii ka taa Gambia bankoo kaŋ aniŋ Africa banku koteŋolu kaŋ. I maŋ daŋ kodikiyo dammaa ma, i ka creditoo waafi, i ka cash power waafi, anduŋ fanaŋ i ka nduga fanaŋ ke. APS Money Transfer Services ye service kuta, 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 kutoo soto moolu ye minnu ye a loŋ ko i be Senegal bankoo kaŋ. Ali si kodoo kii noo Senegal bankoo kaŋ. Ali si ali la kuraŋ biiloo joo noo Senegal bankoo kaŋ. Ali si ali la jii biiloo joo noo Senegal bankoo kaŋ aniŋ APS Money Transfer Services la. Niŋ ali dunta i la applicationoo kono, ali ye Senegal click, ali be ɲiŋ serviceolu bee je la le APS Money Transfer Services la applicationoo kono. APS Money Transfer Services, itelu le mu ɲontaŋo ti ka kodoo kii ka bo tubaabuduu ka taa Africa. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali bee bisimilaahi koteke. Ŋa ali bee welcome koteke Active TV, Satendiŋ Kairama pour ka naa review koteke kitaabu ɲoolu la kiyaatoo miŋ ye a loŋ ko a be bori kaŋ. Satendiŋ Kairama episode 96, bii m be duŋ na wo le kono. 96njaŋo m be duŋ na wo le kono, ŋa a jaba kese woto. Faamoo keta bari a maŋ ke ɲinoo ti. Ɲiŋ la konomaayaa hani saayiŋ. A diyaamoo be siyaariŋ, a coocoo be siyaariŋ, Satendiŋ Kairama kono. Bari saayiŋ n na miiroo to de, liiloo sutiyaata toŋo la le saayiŋ. Kulliyo ɲiŋ a sutiyaata toŋo la le saayiŋ. A te mee la kuŋ be baŋ na lii la. Ɲiŋ la konomaayaa, niŋ ali be hakkiloo be a kaŋ. M maŋ a fo moolu be bii taa dammaa ne juubee kaŋ. Bari moolu meeta a juubee la kabiriŋ ŋa review ɲiŋ daamuta Satendiŋ Kairama. Ŋa a fo n na kumoo kono le ko ɲiŋ la ɲiŋ konomaayaa de, m maŋ a bondi Alpha Ba faŋo kaŋ, a faŋ loŋ. Hakkiloo jakasita domandiŋ, n naata n ko a si ke noo ɲiŋ maŋ ke a faŋ loŋ ti. Bari n naata kuwolu koroosi ɲaameŋ hani saayiŋ, a faŋ loŋ kuwo de, wo le mutariŋ. Yes. Episode 96 la best part, miŋ ye a loŋ ko m be wo le juubee la bii, wo lem biriŋ a faŋ maamalaŋ, biriŋ a taata a faŋ la yaa, ka a yitandi a la ko ɲiŋ ma ye kumandiroo ke de. A ko ŋa kafoo bendi. Anduŋ a lafita niŋ beŋo ɲiŋ be ke la, a ye ke ite a faŋ la yaa. Ite a faŋ la ɲanta ka tara jee le. Sankuŋ ɲanta ka tara jee. A faamaa, miŋ ye a loŋ ko wo le ye a baamaa futuu, i ka a fo miŋ ye ko Maamalaŋ, wo fanaŋ ɲanta ka tara jee. Suuteeri ɲanta ka tara jee, Mbaŋ ɲanta ka tara jee. M baadiŋolu, a faŋ la ye ɲiŋ beŋo le, a faŋ la ɲiŋ beŋo ɲanta ka ke ate le yaa. Ɲiŋ ma ye beŋo kumandi. Ŋa Maamalaŋ je a taata a faŋ la yaa. A ye muŋ fo a ye wo lem ɲiŋ ti ko, ɲiŋ ma ko ka kafoo kumandi, anduŋ a lafita le kafoo ɲiŋ a ye beŋ ite yaa. A lafita le niŋ kafoo be beŋ na ite yaa, i ɲanta ka tara jee le, a maŋ ɲaŋ na ka fo i kooma. A maŋ ɲaŋ na ka fo Suuteeriŋ kooma. A maŋ ɲaŋ na ka fo nte faŋo kooma, Maamalaŋ. Anduŋ Mbaŋ fanaŋ, a lafita wo fanaŋ ye tara jee. M baadiŋolu, biriŋ Mamala ye ɲiŋ futandi, a fallaŋ ma. A fallaŋ, a ye muŋ fo Mamala ye, wo le ɲiŋ ti ko, kori ɲimaa maŋ tara kafoo kumandi kaŋ baŋ, ka naa n horoma nte yaa? Mamala ye a yitandi a la ko, Mamala ko a ye ko, nte faŋo te soŋ na wo la. Bari a naata a fo saayiŋ, baayi ɲimaa ye wo le fo, niŋ a taata wo le fanaŋ be tooɲaa sabatindi la. Baasi te a la. Bari a fallaŋ na body language o, Angaleel ko action speak louder than voice. Keeɲaa, i keeɲaa, wo le ka kumoo sarindi faŋ diina kumakaŋ faŋo ti. Bari Mandinkoolu ko cokoro ka diyaa wo le faŋo daa kono. Episode 96, a la best part, m bi naa wo le juubee la teŋ. Ali ŋa a juubee ɲoo la, ali bee comment, ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira, ali ŋa a juubee. M baadiŋ. M baadiŋ. M baadiŋ, n naata i yaa kayira la. Ala mu kayiroo jiidi la. N naata miŋ na wo le mu, i ye n kumandi kuwo miŋ na kabiriŋ m be France, miŋ keta ɲimaa la ɲiŋ konomaa kuwo ti. Kabiriŋ n naata m maŋ siyaa la ka kuwo ɲiŋ kacaa. Wo mu tooɲaa ti. Aduŋ, n na kuwo buka ɲoo kumpa. Niŋ kuu kuu be keriŋ, ntolu le ɲanta ka sii bii ŋa a kacaa. Wo mu tooɲaa ti. Ŋa ɲoo kalamutandi. Wo mu tooɲaa ti. Saayiŋ kana kumpa ɲoo. N naata i yaa wo kuwo le la. Kaatu ŋa ɲimaa faŋo kabiriŋ n naata ŋa a sindi le, n niŋ a diyaamuta ɲiŋ kuwo la ka a kacandi ko, ɲiŋ konoo miŋ be i la, n lafita le i ye tabaa boŋ, i ye kumoo fo miŋ be keriŋ. Kaatu konoo te tara noo la moo la wo ɲaama, foɲo te a duŋ na i kono. Moo le ye a ke i la. Wo mu tooɲaa. N lafita le i ye kumoo fo n ɲe miŋ be seneyaariŋ. Ŋa a jakandi le kendeke de, ko diŋo niŋ faa. Kaatu kuwo ɲiŋ tambita wo la le. A tambita wo la le. Konoo la kee, niŋ maŋ kuu noo wo to. Bari miŋ ye konoo fanaŋ ke, wo ɲanta loŋ na. Wo ɲanta loŋ na. A te tuu noo la lombali. Hani, hani. N naata i yaa wo le la. Kabiriŋ n niŋ ate faŋo diyaamuta, a ko n ɲe ko, kabiriŋ a duuta a bulu, a ye kumboo baa laa a faŋ kaŋ. A ko n ɲe ko, baa, saayiŋ m be lafi la miŋ na, wo le mu kuwo ɲiŋ, niŋ m be a fo la, m be lafi la le a faŋ la niŋ a la dimbaa le tara siiriŋ. A ko n ɲe aduŋ suuteeriŋ fanaŋ ate foolaa ko, suuteeriŋ fanaŋ ɲanta tara siiriŋ ne. A ko niŋ a be kuwo ɲiŋ saata la, nte niŋ n na dimbaalu bee ɲanta tara. Bee ɲanta tara siiriŋ ne, a ye n na kumoo ɲiŋ dante. Kabiriŋ a ye a fo n ɲe, n siita ŋa miira, n ko bari, muŋ ne ye a tinna a be ɲiŋ kumoo fo la, bari n ko saayiŋ miŋ bi jee. Bari ntelu be suulariŋ miŋ na, wo le mu ka a loŋ jamaa le kono kaŋ. N ko kasi ti jee. N ko n si futa i ma, ŋa kumoo ɲiŋ fo i ye. Haa. M baadiŋ, m maŋ i la kuma kuntu. Bari duŋ, ɲimaa kori, ɲimaa maŋ lafi ka naa n horoma nte yaa? Ɲimaa te haɲa. Ka a fo nte niŋ n na dimbaalu bee be, a ye naa horoma nte yaa kiliŋ na wo kafoo kono. Moo to nte fanaŋ te soŋ na wo la ko. Kaatu ɲiŋ kuwo, wo finta m ma le de. A ye wo le fo n ɲe. A faŋ la niŋ a la dimbaalu bee. Nte dammaa te ɲiŋ saatewo kono. A ye wo le fo n ɲe, a ko n ɲe a faŋ la niŋ a la dimbaalu bee, aduŋ suuteeriŋ fanaŋ a kana fo a ko. A kana fo suuteeriŋ fanaŋ ko. Suuteeriŋ ɲanta tara mabeeriŋ. Haa. Bituŋ, baa, a ye wo le fo kay. Niŋ wo le be tooɲaa sabatindi la, tana ti jee. Nte be suulariŋ wo le la. Haa. Miŋ keta wo keta. Wo kuwo kay, wo tariyaata ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama, a ye ke. Kasi ti jee. Haa, tana wo tana ti jee. N fanaŋ ko n batu ŋa naa ŋa wo kumoo ɲiŋ. I ye a kata le. Haa. Baawo, nte diyaamuta a ye le. Bari a maŋ kuma ɲaalamaa fo n ɲe, a ka a fo n ɲe le sankuŋ ne. So sankuŋ duŋ kalita a dankata. Iyoo, kuwo meŋ ye a tinna a be fasariŋ sankuŋ bala, ate le ye a loŋ de. Ate le ye a loŋ. Bituŋ niŋ a ko, a be wo fo la ntolu bee le ɲaa la, m bee ye sii. Bituŋ Ala maŋ niyo sii la wo luŋo. Haa, haa, ite i ye i la katoo daŋo le ke. Wo kay moo. Haa. I ye a fo ɲaameŋ. Inshallah. Ŋa a ke nuŋ wo ɲaama. Tana ti jee. Haa, niŋ a pareeta luŋ wo luŋ, ŋa naa ŋa beŋ. Tana wo tana ti jee. Inshallah. Haa, wo tariyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama. Inshallah. A baraka baake. A baraka. Moro, ɲiŋ kuwo ye n dewu le de. A kuwo ye n dewu le. A ye n niyo fiti baake. A niŋ kuyaa faŋo la, wallahi, baake, wallahi, baake. Bari a fo ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama. Inshallah. A baraka baake, haa. Yoo, a baraka, a baraka. Wala ɲiŋ kuwo de, wo ye miira le. A faŋ la niŋ a la dimbaalu ye sii. Wo koolaa ate ye naa diyaamu. M baadiŋolu, m be le wo part je ɲoo la, ɲiŋ ne mu best part ti episode 96 kono. A fallaŋ, a ye a yitandi Mamala ye a yitandi a faŋ la n na ko ɲiŋ ma ko a be lafi la ka kafoo bendi. Anduŋ a lafita le niŋ kafoo benta a ye ke ite a faŋ la yaa jaŋ. Bari a faŋ la ye moo yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a miira ɲiŋ ma maŋ lafi le ka kafoo bendi ka a horomanteyaa. Bari Mamala n ko ate faŋo te soŋ na wo la, kaatuŋ moolu ye alifaayaa loŋ ɲaamiŋ saatee kono. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira, ali le wo Sutiyaata Toŋ la episode 96. N na miiroo la Team Kitaabu, i lafita ka ɲiŋ futandi episode 100 le, wo ye ke the final part ti. Ali comment, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira, ŋa m baŋ fanaŋ jee, aniŋ moo benta siloo kaŋ. Wo maarii i ka a ye ko i ye a miira muŋ ti, i ye muŋ na kumoo fo i ye, wo loŋ. A naata kumoo ɲiŋ fo ɲiŋ ma fanaŋ, ɲiŋ ma fanaŋ ko a ye ko, wo ko m baŋ ye ko, kaari loŋ. Bari m baŋ naata ɲiŋ ma ɲininkaa, ɲiŋ ma ko a ye ko i ye muŋ na kumoo fo i ye, wo le mu. Bari wo dukuduku m baŋ tuloo koto, m baadiŋolu, ate la miiroo to, jumaa le mu ɲiŋ ma diŋo faamaa ti? Ali comment, comment section o kono, ali ye a fo n ɲe ali ye muŋ ne miira. Episode 97 will be dropping maybe this night, ɲiŋ suutoo. Episode 97 a si ke noo i be a joloŋ na, i be a ke la YouTube channel to ɲiŋ suutoo. Niŋ suwo kuuta ali te a je noo la bii, bari saama m be duŋ na a kono ŋa a jabakese, woto a si ke noo beŋo be ke la wo le to, siyo be ke la wo le to a faŋ la yaa, m bi naa la ŋa wo fanaŋ bondi ali ye. Ali abaraka baake, ali taa subscribe to Team Kitaabu the Comedian. I be dookuu kata baa la, i be dookuu kende baa la. Anduŋ fanaŋ moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i be fiimoo doo fanaŋ topatoo kaŋ, i ka a fo muŋ ye ko I Faŋ Bondi. I Faŋ Bondi is a massive one, waramaa baa le mu wo ti, Netflix version. Niŋ ali lafita ka Team Kitaabu la katoo je, la kendeyaa je drama kono. Niŋ ali lafita ka Team Kitaabu la talent je drama kono, real talent, real movie, wo le bi naa kaŋ teŋ. Miŋ ye a loŋ ko a be English subtitle o soto la, i be a fo la Mandinka kaŋo to, a be tara safeeriŋ Angale kaŋo to. Duuma puru moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ Mandinka kaŋo fahaamu. Ali abaraka baake, ŋa ɲina soto ali ye Active TV. Wala ɲiŋ kuwo de, wo ye miira le. A faŋ la naa la dimbaalu ye sii. Wo koolaa ate ye naa diyaamu.